Buenas tardes, hoy quiero interpretar para ustedes un arreglo que he hecho para guitarra y voz sobre uno de los tangos más tristes y dolorosos de la historia del tango, como es Sus ojos se cerraron, de Carlos Gardel y Alfredo Lepera. En muchos otros de mis vídeos cantando y tocando tango hablamos de Carlos Gardel, pero hoy es el turno de Alfredo Lepera, ese letrista, ese poeta magnífico, a la sombra del éxito de Gardel, pero muy presente en todas esas preciosas composiciones con las palabras justas que te hacen sentirte identificado y comprendido por aquel que lo canta, ya que este tango lo compuso inspirado en una historia real que él mismo vivió y que os voy a contar a continuación. Alfredo Lepera era un brasileño, hijo de migrantes italianos. Vivían en Brasil, pero emigraron de nuevo tratando de no contagiarse de una nueva enfermedad que era la peste amarilla por aquellos tiempos, y acabaron viviendo en Buenos Aires, Argentina. El resto de la historia ya la conocéis. Acabó conociendo a Gardel y juntos iniciaron esa nueva forma de cantar el tango, que era el tango canción, y lo llevaron al máximo apogeo, introduciéndolo además en películas y en producciones de Hollywood, como en este caso en la película El día que me quieras, que canta Gardel este tango Sus ojos se cerraron en enero de 1935, hace 88 años. Y es que este tango cuenta una historia real que él mismo vivió con Aída Martínez. Se enamoró de ella era una corista, vedette, artista, y vivió una preciosa historia de amor que tuvo que acabar por culpa de una enfermedad que llevó a Aída, muy joven, a la muerte. Cuentan que Alfredo, en cuanto supo de su enfermedad, la ayudó en todo lo que pudo y gastó además mucho dinero en terapias, en llevarla a una clínica en los Alpes suizos y en que se pudiera comunicar en distintos idiomas, ya que él dominaba muchas lenguas extranjeras, para que se pudiera comunicar con los diferentes doctores. Finalmente la terapia fracasó y Aída acabó falleciendo en los brazos de Alfredo en tierras europeas. Esta desgracia acabó inspirando este tango, que es un canto al dolor, a la muerte, a la impotencia de no poder hacer nada ante la pérdida de la persona a la que más amas en este mundo. Considero que es uno de los tangos que más desgaste ocasionan al que lo interpreta, no solo físico en la garganta, ya que es un tango que tiene mucha letra, muchos saltos melódicos, sino también un desgaste emocional al que lo canta. Y entonces cuando acabas de interpretarlo sientes que estás exhausto. Espero que te guste mi arreglo para guitarra también. He incluido rasgueos con ese tempo tan característico y recogido del tango. En los rasgueos, esas dominantes que van encadenando y esas cadencias a base de tensiones que van resolviendo en un acorde y en otro. Si quieres aprender a tocar y a interpretar este tango, puedes hacerlo con mis partituras y tablaturas de este y de muchísimos otros tangos en paolahermosin.com. Espero que te guste este vídeo. Si es así, puedes suscribirte, dar me gusta, coméntame qué te ha parecido. Puedes escuchar más tangos en mi canal, en la playlist Tango, y comparte el link de YouTube con tus amigos. Muchísimas gracias por verlo. Sus ojos se cerraron y el mundo sigue andando. Su boca, cara mía, ya no me besa más. Se apagaron los ecos de su reír sonoro y es cruel este silencio que me hace tanto mal. Fue mía la piadosa dulzura de sus manos que dieron a mi pecho caricias de bondad. Y ahora que la evoco, hundido en mi quebranto, las lágrimas trenzadas se niegan a brotar y no tengo el consuelo de poder llorar. Porque sus alas tan cruel quemó la vida, porque esa mueca siniestra de la suerte
quise abrigarla y más pudo la muerte. Cómo me duele y se ahonda mi herida. Yo sé que ahora vendrán caras extrañas con su limosna de alivio a mi tormento. Todo es mentira, mentira es el lamento. Hoy está solo mi corazón. Como perros de presa las penas traicioneras, celando su cariño galopaban detrás. Y escondida en las aguas de su mirada buena, la muerte agazapada marcaba su compás. En vano yo alentaba febril una esperanza. Clavó en mi carne viva sus garras el dolor. Y mientras en las calles, en loca algarabía, el carnaval del mundo gozaba y se reía, burlándose el destino me robó mi amor. Porque Susana, tan cruel quemó la vida, porque esa mueca siniestra de la suerte, quise abrigarla y más pudo la muerte. Cómo me duele y se ahonda mi herida. Yo sé que ahora vendrán caras extrañas con su limosna de alivio a mi tormento. Todo es mentira, mentira es el lamento. Hoy está solo mi corazón.